Le petit prince, quand il est arrivé sur la Terre, n'a vu personne. Il avait déjà peur de s'être trompé de planète, quand un anneau couleur de lune remua dans le sable. Bonne nuit. Fit le petit prince. Bonne nuit. Fit le serpent. Sur quelle planète suis-je tombé? Demanda le petit prince. C'est la Terre, en Afrique. Répondit le serpent. Ah, il n'y a personne sur la Terre? Ici, c'est le désert. Il n'y a personne dans les déserts. La Terre est grande. Dit le serpent. Regarde ma planète. Elle est juste au-dessus de nous. Mais comme elle est loin, Elle est belle. Dit le serpent. Que viens-tu faire ici? j'ai des difficultés avec une fleur. Dit le petit prince. Ah, Tu me manques, mon amour. Où sont les hommes? Dit le petit prince. On est un peu seul dans le désert. on est seul aussi chez les hommes. Dit le serpent. Le petit prince le regarda longtemps. Tu es une drôle de bête. Lui dit-il enfin. Mince comme un doigt. Mais je suis plus puissant que le doigt d'un roi. Dit le serpent. Le petit prince eut un sourire. Tu n'es pas bien puissante. Tu n'as même pas de pattes. Tu ne peux même pas voyager. Je peux t'emporter plus loin qu'un navire. Dit le serpent. Il s'enroula autour de la cheville du petit prince comme un bracelet d'or. Celui que je touche, je le rends à la terre dont il est sorti. Dit-il encore. Mais tu as peur et tu viens d'une étoile. Le petit prince ne répondit rien. Tu me fais pitié, toi si faible. Sur cette terre de grandi. Je puis t'aider un jour si tu regrettes trop ta planète. Je puis. Oh, j'ai très bien compris. Fit le petit prince. Mais pourquoi parles-tu toujours par énigme? Je l'ai reçue toute. Dit le serpent. Et ils se turent. J'aperçus de loin mon petit prince assis sur le mur, les jambes pendantes. Au-dessous, il y avait un serpent. Tu as du bon venin? Tu es sûr de ne pas me faire souffrir longtemps? Maintenant, va-t'en. Dit-il. Je veux redescendre. Quelle est cette histoire-là? Tu parles maintenant avec le serpent? Il dit. Aujourd'hui, je rentre chez moi. C'est bien plus loin. C'est bien plus difficile. J'ai ton mouton. Et j'ai la casse pour le mouton. Et j'ai la muselière. Et il sourit avec mélancolie. J'attendis longtemps, et je compris que je ne supportais pas l'idée de ne plus jamais entendre ce rire. C'était pour moi comme une fontaine dans le désert. Petit bonhomme, je veux encore t'entendre rire. Je ne te quitterai pas. J'aurais l'air d'avoir mal. J'aurais un peu l'air de mourir. C'est comme ça. Ne viens pas voir ça, ce n'est pas la peine. Je ne te quitterai pas. Cette nuit-là, il est sorti quand je dormais. Quand je réussis à le rejoindre, il marchait rapidement. Il me dit seulement Ah, tu es là. et il me prit par la main. J'aurais l'air d'être mort et ce ne sera pas vrai. Moi, je me taisais. Tu comprends, c'est trop loin. Je ne peux pas emporter ce corps-là. C'est trop lourd. Moi, je me taisais. Et il n'a parlé plus parce qu'il pleurait. Laisse-moi faire un pas tout seul. Il dit encore Tu sais, ma fleur, j'en suis responsable. Et elle est tellement faible. Et elle est tellement naïve. Elle a 4 épines de rien du tout pour la protéger contre le monde. Il dit. Voilà, c'est tout. Il hésita encore un peu, mais puis il se releva. Il fit un pas. Moi, je ne pouvais pas bouger. Il n'y eut rien qu'un éclair jaune près de sa cheville. Il demeura un instant immobile. Il ne cria pas. Il tomba doucement, comme tombe un arbre. Ça ne fit même pas de bruit à cause du sable.